Halo guys, welcome to my channel. Yes, bukan yang itu. Ya, habis udah kita doang ya. Oke, kali ini gue bakalan anak kecil guys. Ada anak kecil. Oke, di sini serem banget spotnya. Di sini adalah sekolah Danau Batur. Kita mainnya jam berapa nih? Setengah 10 dah. Setengah 10 apa jam 10 nggak tahu. Jadi di sini kita bakalan challenge. Berbagangan itu. Ayo kecil. Udah nangis sih. Kecil. Oke, udah. Di sini kita bakalan challenge siul 5 kali, tapi satu orang. Udah jalan tuh. Jangkauannya deket banget. Ayo kecil. Oke, kita dan kita sulit siapa yang duluan. Yang kalah duluan apa? Dulu. Oke, lu tunggu sini gue kesana ya. Ngapain nih? Siul lah siul. Ya gua kan duluan. Oke guys, sekarang giliran gua siul 5 kali. Dan 5 kali, oke. Dan gue disini bikin tambahan, yaitu sebelumnya kan ada mungkin segitu, tinggal upload. Oke, buat bye guys. Sekarang dulu gue semangat aja. Anjay. Gue takut ada yang ngintip kan. Semangat. Seliruni. Aduh. Gue mah gak takut sama setan, takutnya diomelin. Diomelin sama orang sama gak izin. Oke, karena gue udah selesai. Sini aja gue takut. Oke guys, mungkin segitu aja dulu video dari gua. Mungkin kita bakalan challenge ini lagi Nanti di kuburan di Iya. sekolahan. Oke, ntar challenge-nya bakal berbeda. Oke. Bye. Ngapain? Halo guys, welcome to my channel. Kali ini gue bakal vlog guys. Kita jalan-jalan aja gitu. Kali ini kita mau bikin horor. Nggak ada spotnya, tapi jadinya ayo aja. Gede. Ayo sekarang kita bakalan bikin video horor. Izin nih. Izin ya. Bener ya ada, bukan pangeran. Enggak, bukan mau tapi malu. Apa nih? Ya aja lah. Apa udah guys, sampai di tempat spotnya. Oke guys, sekarang kita udah di spotnya. Jadi kita bakal rencana di sini. Oke, gue lanjut video kedua. Bye.